Сегодня главные гости Абхазгосфилармонии — дети. В зале шумно и радостно, все ждут начала показа анимационного мультсериала «Лео и Тиг». На русском языке ребята уже смотрели этот мультик, а вот на абхазском увидят впервые. Ей, шәызҿуи? Исаахеит! Слырышьҭит ҳәа сыҟоуп. Аҳаракыра ыӡуа иалагеит. Ашьхақәа ишәҭахи, мшәан? Аиеи, шәаҟәыҵ, исшәырха! Автор дубляжа, народный артист Абхазии Вячеслав Облотия отмечает: российский анимационный мультсериал «Лео и Тиг» выбран не случайно. В сюжете заложены важные вещи, такие как взаимопомощь, доброта и победа над собственными страхами. Почему мы это выбрали? Потому что они очень мудрые, очень воспитательные и очень увлекательные и с большим юмором. Команда звукорежиссёров двое было, один запись, другой монтаж. Там же нужно русскую речь убирать, фоновые шумы оставлять. Это другой режиссёр, это Анри Гумба у нас постоянно этим занимается. И Алхас Марколия. Главную роль озвучивает вот это Тига и Лео, озвучивает Милана Ломия и Саида Габния. Она вот, Габния, всегда у меня работала. Она озвучивала и Рапунцель, и «Холодное сердце», поёт, всё. А так актёры там, значит, заняты. Роман Сабо. Некоторые роли даже я озвучиваю. «Лео и Тиг» далеко не единственный мультсериал, который дублировала киностудия «Абхазфильм» при поддержке Государственного управления Абхазии по государственной языковой политике. Как отмечает начальник ведомства Гунда Квициния, за несколько лет на абхазский язык переведены знаменитые мультфильмы «Рапунцель», «Шрек», «Холодное сердце», итальянская комедия «Закону тут не место» и другие фильмы. Акыр шықәса ҵуеит, афонд, аԥсуа бызшәа аҿиаразы афонд аныҟазгьы, 20 шықәса инарзынаԥшуа аԥсуа фильм астудиа аусеицура мҩаԥысуеит, даара аусеицура бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсуа фильм астудиа ыҟоуп иара ҳара ҳҿы, иахьа ҳара ҳфонд даҽакала ахьӡ амоуп, аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аусбарҭа. Хымԥада, ҳара ҳхырхарҭа ахәыҷқәа раԥхьаӡа иргыланы абызшәа дырҵара, абызшәа гәыблра дыркра, даара аинтерес зҵоу, иргәаԥхо афильмқәа, ашәҟәқәа, еиуеиԥшым аметодикақәа, ашәақәа, абас хкы рацәала аус адаҳулоит. Ари ҳара аиҭага мацара акәӡам, ҳара иҟаҳҵоит адубляж. Уи даҽа хазуп, даҽакуп, уи иаҳа иуадаҩуп, аха хаҭабзиарала иаҳа иҳаракуп. Работа над дубляжом 11 серий мультсериала «Лео и Тиг» длилась 6 месяцев. Как отметила Гунда Квициния, ожидания оправдались. Мультсериал переведён и озвучен качественно. Коллекция продублированных мультсериалов на абхазский язык уже настолько велика, что можно и нужно создавать детский канал мультиков, персонажи которых говорят на государственном языке, убеждена Гунда Квициния. Ҳара убриаҟара афильмқәа, мультфильмқәа ҟаҳҵахьеит, иаҳҳәап, ахәыҷтәы канал ауртуазар, уи даара иаҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар ахәыҷтәы канал иаӡбо рацәоуп, иааҟәымҵӡакәа иадырбалар рылшоит. Ма «Сабшеи мҽышеи», ма мамзаргьы абри уахгьы-ҽынгьы ахәыҷтәы канал ҳамазар, иахәаԥшлартә еиԥш. Убригь даара ирыцхраауеит абызшәа агәынкылараҿы, дырҵараҿы. Ари қәҿиарала иахьа ирыдыркылап, ижәбоит шаҟа ирҭахны ахәыҷқәа аџьџьаҳәа еизоит. Ари ашықәс ҿыцызтәи аҳамҭа. Сотрудничество Государственного управления Абхазии по государственной языковой политике и Абхазфильма по дубляжу мультфильмов и фильмов будет продолжено, отметила Гунда Квициния. Так что и детей, и взрослых ждут интересные премьеры на абхазском языке. Анастасия Никонова, Инала Гухава, Абаза ТВ.